Laga mi duna bo un ehèmpel, un estranhero ku ta bisa ku su tata tabata hulandes i e no e no tin e no tin e no ta hulandes, e no tin e Nederlanderschap, pero awor e ke prueba, e ke haña e dokumentashon ku e tin derechi di ta hulandes i pa wòrdu naturalisá. Tipo di kaso asina no ta hopi, bo ta tin por ta sinku, seis pa aña, dus no ta manera ta tur dia bo tin tipo di petishonnan asina, pero ratu ratu si bo ta haña tipo di petishonnan asina unda un hende ke prueba su su Nederlanderschap i hopi bia mayoria bia ta estranhero. Den kaso asina mi ta imagina mi Caminda e hende no tin caminda pa cana cu por yega na cu boso ta haci un test di DNA tambe? Ta esey tambe ta inclui den acuerdo? Bo IND ta haci tur e trabounan no, nan ke di nos e e nos punto di bista a ban bisa cu e ta biba akinan, kico nos punto di bista ta si un persona asina por bini na remarke pa e Nederlanderschap si of no. Ta un formalidad, nos tambe tin cu haci trabou pero e mayoria trabou ta IND ta haci pasobra nan tin cu Pasobra por ta e persona ta bin ku sierto pruebanan i IND tin ku bai chèk, averiguá tur e kosnan. Hopi bia den e pais na unda e persona ta ta desidiente di dje tin bia hopi kompliká e kasonan aki di di pa prueba Nederlanderschap. Hopi trabou, pero nos tambe tin ku duna nos nos partisipashon i OM ta e instansha na Kòrsou, na Sint Maarten i Isla Bes ku ta Duna sosten na IND den momento ei. Atrobe no ta nos ta disidí si ta Nederlanderschap e tin derecho riba dje sí òf no, ta korte finalmente ta disidí esei. Tin diferente dje kasonan aki riba mesa awoki? Tin, mi sa kuantu, atrobe pa aña tin sinku, seis pa aña. Mi kier sa tin un kaso pendiente awor aki. Pero atrobe e kombenio aki ta djis un formalisashon di e akuerdo ku ta tin kaba entre IND ku OM, awor el a wòrdu formalisá i pa un temporada di sinku aña.